Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Den e programa di awanochi nos tin hunto cu nos manera semper señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, mi ta ahí trobe. Bon nochi televidentes, nos ta ahí trobe pa un presentacion di Cadena Invisibel. Steven, siman pasa nos a combersa tambe tocante di e problemanan cu nos ta encontra den henter e discusion tocante di e aña di di konmemorashon di sklabitut ku a sera dia promé di yüli ei i nos tin ku sigui bai dilanti tin boshi kapital riba ku Hulanda bo ta disponibel. Tin sèn riba rekening nan bisa. Tin sèn riba riba kuenta pa nos kuminsá hasi uso di nan i mester bini ku pensamentu. Grupo di diálogo for di for di Kuminsamentu a bini ku e idea pa bini ku monumento ku nòmber di e personanan ku haña libertat i haña un fam. Nos a papia diferente bia riba kon a yega na e nòmbernan ei, na e famnan ei. Nos a buska, nos a haña e e registro di di emansipashon. Nos a saka tur e nòmbernan, nos tin tur kos en place, nos tin un monumento, un diseño di un monumento. E bia pasá nos a toka e punto ku te awe nos ta warda un lugá pa buta e monumento. Sí, un lugá pa traha e monumento. Pa ku ku sistemanan tambe elektróniko mora ku bai via QR code pa bo wak. Tur e kosnan ei ta tin tin den plan. Tur e kosnan ei ta traha, tur e kosnan ei. I Hulanda a bai di akuerdo, esei ta e punto mas esensial ku e pa Hulanda e kos aki ta un punto hopi importante pa Boneiru tin un monumento asina. Sí. Bo sa ku nos ta ta un e proménan ku ta tin algo kla. Sí. Esei ta ta kos mas esensial ora tu hende ta borotá ku hende ku kin tin asina ku nos ta sa kaba ki nos ta ke. Sí. Esei ta ta yammer ta ainda ku gobièrnu no por duna nos un lugá. Mester tin ki tene ki kina bo mag trai kos ei. Awor tin diskushon kada bia na unda na unda na unda pero ya kon wijs aan aki mi ke pa boso trai kos ei. Ta heel simpel hoor. Ta Esei masha ta fácil. Esei ta pa mi esei ta nifiká ku bo no tin masha interes Sí. den e parti ku bo ta bisa di di historia. Bo sa Pero bo tin interes den bo e desendientenan di sklabitut. E kos ku ta pasa tambe ta ku e ta manera kere semper manera un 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 ku yama un sapato skondí bai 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 sofa. Bo sa kon? E no ta e no ta sali na kla, e ta sali bo ta mira un punto sali despues bo ta bai nan ta bole skuif atras. Anto esei ta e problema mas bien. Si bo ta sali kompleto kuné pa e hendenan karg'é. Si e hendenan no kere nan ta bisa bo nan kere. Pero si bo bin ku algo nan ta repará hepa asina ki kos ta hinká den otro nan ta bo ta trigger nan nan konosementu i nan bo ta trigger nan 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 sintimentu bo ta trigger tambe nan interes. Esei ta importante pa hasi eigenlijk vanuit sali di gobièrnu. Esei e parti. Oh, despues djei bo ta papia ku di bai skol, ku kiko, ku kua, pero pa bo trigger e hende tende ki ata tambe ku monumento ki ta mi nòmber ta sali ta kon bin mi nòmber ta sali riba monumento. Sí, esei ta hopi importante. Sí. I bo ta haña tambe ku ta bira ta bira un un trend den komunidat ku tur hende ke buska ata nos nos tur hende por mira e diseño ku pa pa nan mira ku ta Ku ta chiste nos ta konta i ku ta deseñá pa nos hendenan di di Antia, Di bon di Bonaire tambe pa mi e boneriano, i bo ta haña ku ta bira importante pa e e ta kargá i si no tin sosten anto e ora tur kos ta kaba. Sí. Sí, esei ta un di kosnan hopi importante. Osea eigenlijk bo ta keda e ora ei trai porta wantá. Sí. I si bo wak bon, Steven, ku e e e diseño di e kasita di ku ta representá e e parti di di sklabitut, pero tambe di e e parti kolonial, e arkitektura kolonial i tambe tin kosnan moderno den dje. Ku ta manera un un coloseum na di tempu di romano i tambe e e dak ku manera ku glas ku bo por haña e efekto di solo, bo por haña efekto di salu, kaminda ku ta representá esei ta e e karakteristikanan di Boneiru di hendenan ku a traha bou di e parti kolonial. den e kas kolonial, den e kas di katibu, den e produkshon di salu. Kas kolonial ei ta semper ta un ta un ta un un perikulo politiko di Hulanda fe tempu ya ku nan a trae. Sí. Esei ta esei ta e e partinan importante. Anto e e e porta ku nan a drenta den e kas ei, pero nos tin un video ku ta mustra tambe kon ene nan a sali for di un porta for di Afrika ku nunka a bai bek Afrika mas. I aki den e kas kolonial aki tambe nan a sali for den e porta pero nunka por a bai Afrika. Nos a keda na Boneiru i kedando na Boneiru Bo a forma un kultura. No, bo forma un, sí, bo forma un kultura, forma un, un komunidat, bo forma tambe un, un ke yama un, un, no, holandes ta bisa un, un thuis, un kon nan bisa papiamentu oke? Un kas. Un kas, no, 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 mi lugá i keda. Mi lugá i keda. Mi lugá i keda. Hoy, ayera ta den, den, den avion, no tin, sali bai kai rond, pero ora i bai kas, no. Mi por yega, mi ta ansioso pa yega kas. Entonces esei e gevoel ei, bo ta aki na Boneiru bo a krea. Nan saka bo for Afrika pone bo kinanan, anto bo a krea e gevoel akinanan pa bo tin un luga, bo tin konfortabilidat na un isla manera Boneiru asina. Si, e isla bira bo base. Si. Anto e base ta un palabra ku bo tin kosnan básiko. Si. Anto e kosnan básiko ta ta abo komo hende. Pasobra mi no por hasi un distinshon, mi por hasi un pregunta, bisa, ken ken ta desendiente di di esklabo? Si un hende bisa, si, pero ami no tin nada di haber ku sklabitut, e kosnan asina tempu pasá, pero un ta nada. Pero e punto ta ken bo ta. I si mi puntra bo ken bo ta, bo no mester bai bisa mi ta mi ta dokter, mi ta kiko, mi ta kiko. Mi ta Steven Cicilia. Ah, mi ta Arthur Sealy. Un un tin un tin dos Steven Cicilia, un tin dos Arthur Sealy. No, ta un tin, entonces ahí te te bo tin sa ken bo ta e ora tambe. Juist. I kada un hende ku ta desendiente di sklabitut, aunke ku su fam por ta Mercera òf Santiago òf Yanga òf Wanga, kada un ta representá nan mes komo individuo, pero den un komunidat nan ta konhuntamente huntu i nan ta distinguí nan mes for di otronan, pero nan ta forma parti di otro tambe. Sicilia nan ta Sicilia, Sili nan ta Sili, Pero nan ta diferenciá di otro, pero nan ta forma un comunidad conhuntamente. Conhuntamente. Hunto, hunto, despues, despues tempo ta yau Silly cu Cecilia bira famia tambe. Sí. Sí. Pero esai ta e, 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 e parti mas esencial na Boneiru, vooral na Boneiru, cu Bo ta haña bo ku un grupo, un famia grandi. No, si no, si bo, si bo bai wak te achter ku achter primo, bo ta haña bo ku hopi hende ta topa ku otro. Sí. Pasobra esei ta e kuminsamentu di Boneiru. Anto esei den kuminsamentu di Boneiru hopi hende ta ta famia otro. Sí. Awor aki bo sa ok tin distancia grandi, pero e tempunan ei, anto e kon mas mas straño ta ta ku Ora hende ta asina ta primo ta biba te na playa ta subi tuma weekend bai seka primo na Rincon pa tene comunidad tene tene e e e band di famia strak sa con intimo no intimo den si pero e ta e ta bira un Fuerte no? fuerte si Si. Enton esei ta un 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 kos ku a kaba den komunidat boneriano. El a el a bira nos tin outo, nos telefon nos ta mas leu ku otro. Sí. Tempu nan ta tin nada di kos ei nos ta zòrg yega serka otro. Pasobra nan ta ta yuda otro tambe. Sí. Anto ora bo yuda otro bo ta krea kultura ku otro. Sí. Sí. Bo ta produsí. Bo ta produsí, bo ta krea kultura ku otro, bo ta yora, hari, baila. Gosa ku otro. Esei ta bèrdat, Steven, ku e kosnan ei ta bai pèrdí i nan ta loke ku bo ta trese, bo ta bo ta mustra e diferensia kiko a bai pèrdí, kiko ku nos tabata pa nos tabatin balor. Awor aki e kosnan ei ta birando ménos di balor, tur hende ta bira individual, tur hende ke ta riba su mes, no ta tene kuenta ku otro. I bo ta bai kuinsa, manera nos a papia siman pasá ku ta tin e komishon di Hulanda ku bin pa kuenta e rasismo i diskriminashon, bo ta mira den nos komunidat tambe ku tin diskriminashon i ku tin rasismo pasobra. Steven ta pertenesé na tal grupo, Kuantu biaha nos mes ta bisa hendenan di Rincon, hendenan di unda, hendenan di kiko, nos ta hasi distinshon i nos ta bisa hende bo ta bai wak weki bala na Rincon, no pero Rincon ta muchu leu. Pero si bo bisa bo ta bai karnaval nan ta bai fe djabièrnè bin playa djaluna. O di Rincon. O di Rincon, e ora si Rincon ta leu pero pero e ora bo ta wak kiko bo ta haña ku bo ta balorisá. Sí, bo sa e koe ta den bai bek den liña di famia un ratu, e koe ta ta hopi importante temponan ei pa bo krea un e mesun balor i norma, e mesun e mesun kreensia tambe. Sí. Anto esei ta ta algo ta pasa, mi wela konta mi ta tin tantia ta biba te na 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 Nikiboko, tantia ta bin Anto esei ka tantia. Sí. Sali na pia, kambia paña e ken, así kiko ta, pa nan yesa ka tantia. Anto e sorti kosnan ei ta trese un otro sorti yama komunidat huntu ku otro. Sí. Na holandes ta saamhorigheid. Sí. Ora nos tin komunidat awoki na Boneiru, ke ayera mi ta papia ku un hende pa tokante ku ei, mi ta bisa asin, nos asina individuala, individua, individualisá, dividualisá, ku nos ta take care mas di esun ku ta banda e otro. Pero bo sa Steven, mi ke gusta riba e parti ei. Na Boneiru, na Playa Pabou tabatin un famia di Haset, Unda un di e un di e yu muhénan tabata yufrou di skol, pero bo biba na Playa Pabou i tabata nan tabata kria un mucha e tempu ei, pero awor ke ta un señora, señora Carmen Reina, i mainta nan tin ku lanta sinku ora di mainta pa nan sali for di Playa Pabou, kana e kaminda ei bai Rincon Pa yega na e kas di famia Albertus na punto ei kaminda ta tin e kas di dòkter promé. Ah, si. Pa kambia paña, pa bai duna lès di traha sombré na Rincon i pa atardi tres or pa bolbe pasa na kas di Albertus, bisti nan paña i bole tumba pa playa pa yega seis or. Via kaminda di piedra nan a bai. Via kaminda di piedra. Si. Dus E e sakrifisio ei nos no ke mira mas. I nos no ke duna rèspèt i nos no ke komprondé ku e tipo di trabounan ei tabata pa mantené famia, pa e famia sobrebibí, i awendia nos ta bisa e kos no ta bèrdat. Pero e tipo di trabou ei no ta mantené su famia, e ta mantené e e konektashon ku tin ku otro. Sí. Unda si bo ta aya bo ta bira sea ta amistad of ta bira un otro famia e ta bira asina sera ku ora mi kushina un stoba mi ta wara Arthur yega pasobra Arthur ta pasa aki banda den tiki pa e kome. E kosnan ei no ta asina mas asina aki. No. Bon, na Playa Pabou tambe ta tin un shon, tambe ta tin un shon ku yama Shon Melan. E Shon Melan ei ta sali for su kas nuebe ora mainta pasa bebe kòfi, bebe kòfi den henter famia i sinku pa diesdos e sa presis kua kas e tin ku bai pa sinta sosegá. Mi ta kansá, mi ta kiko, pasobra e sa ku e kuminda kayente ta yega riba mesa. I e tipo di Estudionan sosiológiko ei kon hende ta anda ku otro pa nos komprondé di unda e tipo di kosnan ei ta bini. Pero un kos straño ta e na Boneiru bo no ta mira pobresa riba kaya. No. E tin te maka kon nos ta ta anda ku pobresa un sinkuenta, ochenta aña pasá. Sí, sí. E tin te maka esei. Sí. So si bo sa ku bo famia tin tin no tin sufisiente pa kome so tu na tu hende tin koe kome si sufisiente pa kome bo ta duna algu aseka bo ta pone algu aseka. Esei ta e kosnan ku nos ta e herensia di e grupo di Afrika ku a bini. Nos no ta afrikano laga nos bisa esei pero den e situashon ku nan a haña nan. Si bo forsa un grupo bo shon kaminda nan ta take care di otro. Sí i esei tambe ta por ehèmpel Si den un avion nan a secuestra un avion, e personanan cu cu arma, cu kico, cu kico, e pasaheronan na e momento cu ta rehen, nan ta spanta. Pero despues cu e situacion ta dura largo, bo ta haya cu ta bini comunicacion entre esun cu a haci nan rehen y e hendenan cu ta rehen. Ta bini algo pasobra ta hende, tur hende ta. Con malo nan ta actua? Si, anto esey ta algo cu nos mester studia. Promé ku nos bin ku koi hechos ku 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 fechanan bisa di tal aña tal aña ta tin kiko pasa kiko kibi promé ku bo hiba e e kosnan ei skol. Dus ta bai pa komportashon di hende bou di sierto sirkunstansha. Anto kiko e koi a nifiká pa e persona. Esei nos ta papia den grupo di diálogo. Papia di trauma tambe esei koi ta bin. Sí, sí. Esei ta e E dolornan ku ku tin den henter e asuntu aki. I un punto ku pa mi ta interesante, esei no tin nada di haber ku grupo di diálogo, pero ku mi ta hasi riba mi mes, pero tòg e tin e ta mará na sklabitut, ku dikon tin asina tantu diskriminashon i rasismo den sierto grupo den nos komunidat. I mi ke. Ora mi bisa boy nos mes. Sí, mi ke mi ke trese dilanti e grupo di LHBT. Dikon ta diskriminá e personanan aki? Kiko ta e motibu? Den, si bo ke bai wak den tempu di sklabitut, mester tabata tin personanan ku tabata pertenesé na e grupo di LHBTQ. Tur semper ta tin hende nan. Tur semper ta tin nan. I kisas, kisas si bo wak bo desendiensia, Por ta bo ta desendé ku den e famia ei ta tin hendenan ku tabata LHT. Dus, dus bo tin ku bira konsiente di esei tambe. Wak ei ta tin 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 dos kos ta pasa si no. LHBT ta un ta un voorbeeld pero ei tin tambe ta maka kon kon balor i normanan ta wòrdu pone den komunidat. Nos balor i normanan ta bin di di Beibel katóliko. Sí. En ta wòrdu pone riba nos. No kise, haya no hañando kuné. Bon, ne? Dus esei ta un di e kosnan hopi stringente den nos komunidat. Ma ne siman pasá nos a papia di bo ta ekskluí grupo. Sí. Pues nos mes nos mes a experiencia cu grupo di dialogo ta manera un grupo exclusivo. Sí. Si bo bora ta asina, na kere asina ta bon, ne? Sí. Pero Steven, nos tin un video pa nos mustra di e e porta di no return. Nos ta bai wak e video ei. Daar zien ze de Portugezen handelen in tot slaaf gemaakte mensen en hoeveel geld daarmee verdiend wordt. Portugal koopt veel Afrikaanse mensen hier, in Ghana. Ze gebruiken daarvoor dit fort, Fort Elmina. Nederlanders denken, dat werkt wel, gaan we ook doen en veroveren dat fort van de Portugezen. Het wordt een van de belangrijkste plekken van de Nederlandse slavenhandel. Dit is de plek waar tot slaafgemaakten worden verzameld voordat ze het schip op moeten. Ze worden in het fort gruwelijk behandeld en niet als mensen gezien. Ze krijgen er een nummer en worden zelfs gebrandmerkt. Ze leven soms weken en weken in donkere ruimtes waar ze alles moeten doen. Eten, drinken, slapen, plassen en poepen. Regelmatig proberen gevangenen te ontsnappen, maar dat lukt bijna niemand. Ze zijn handelswaar geworden dat alleen in leven moet blijven om te kunnen werken. Oké, even terug naar nu. Fort Elmina is nu een museum en zelf ben ik Ghanees en heb die plek een paar maanden geleden bezocht. Dat deed ik met een groep vrienden. Samen met Ronnie en Denise blik ik even terug. Wat vonden jullie zeg maar, op zich van dat fort toen jullie daar waren? Vanaf het moment dat je echt ja, Elmina Castle binnenstapt, dan komt toch wel die harde klap van wat er daadwerkelijk is gebeurd. Het is best wel heftig, hoe krap alles was. Hoe klein alles was. Weet je wat wel heftig was? De door of no return. Gewoon het idee dat oh, als je door deze, ja, door dit gaatje loopt, dat was het, het was niet echt een deur. Nou, dan kom je gewoon nooit meer terug. Na die door of no return die je net zag, worden de tot slaafgemaakten op een schip gepropt. Ze gaan nooit meer terug naar hun geboorteland. Op weg naar Suriname en de Caribische eilanden, die Nederland in die tijd net heeft gekoloniseerd. Steven, bo wak ainda e porta di no regresá. Bo drenta esei bo bòlta mas. Òf ora bo sali for e porta ei, bo no por bai Afrika mas. Kon nan ta kon e mitologia ta ta, bo ke sin kome salu pa bula bai bèk. Esei ta e luangonan. Sí. Pero nos a spliké un biaha kaba ku Tip Marugg a skibi den den su den su buki En de morgen loeit weer aan. Kaminda ku e ta bisa e ta buta e paranan ku mai trempen ta bai mira e paranan ta bula kant dal nan mes kontra seru ku nan ta kometé suisidio. I esei ta nifiká ku e e luangonan ku ta ke bai bèk un ta un ta bula nan a bula bai ta suisidio nan a kome. Nan a bula si, nan a bula na awa. Nan a bula na awa i nan a kai na awa. I esei ta e e punto esensial. I Steven mi ta kere ku Un di e un di e proyektonan ku nos mester entregá na na BZK ta pa forma un grupo na Boneiru, nos mester kuminsá traha riba dje, di e desendientenan di katibu pa bai Fort Elmina, pa bai e museo ei pa bisa shonnan for di djaki e kosekuensa ku pa bo traha un proyekto pa bo bai Afrika, pa bo bai wak, pa bo bai Ghana, pa bo bisa ok mi ke bai Fort Elmina pa mi wak tur, pa bo sinti e oló, pa bo mira kiko pasa i. Bo mira kon pertain ta. Sí, i eseinan netamente e personanan ku ta desendiente di afrikano. I si e kos ei logra, Steven, mi ta bisa bo, tur hende ke ta desendiente di Afrika pa nan bula bai Ghana. Sí, sin kome salu. Sin kome salu, nan bula. No, no, sin kome salu ta raro. No, pero es e koi ta importante. Ku nos mester traha un grupo, bini ku un proyekto pa bai Ghana, pa bai bishita e e museo ei. Sí. Bos pa bo sa mas o menos ey chaki un di mi hendenan aya pa sali bai. Sí. Te cuida hopi el ta hopi emocional bo sa. Sí y e unico camino cu mi a yega mas leu mas cerca Africa Tabata na Cabo Verde, caminda cu e transporte tabata sali fo'i Africa pasa na Cabo Verde y despues nan tabata sigui na rumbo. Tambe nos a nos a bay na Cabo Verde, nos a mira e e monumento cu di e barconan cu a bini. Den e cuadro ey. Bo bay Cabo Verde? Si mi a bay Cabo Verde. Bo na papia cu bo misa e mi acomoda den aki. Bo sa e cos ei ta un un mitologia. Tin palabranan cu bo ta comprende, tin cu bo ta comprende nada. Si si, cu kens hopi hende ta broma cu oh mi bay Cabo Verde, mi por papia mento, mi por haci kico. Ay, dos tres palabra. Tin un otro lugar na Africa. Mi tambe bai Alemania, mi por papia un par di palabra aleman. Pero esei, mi no ke hasi cherchi riba esei, pero e koe ta un mitologia ku e idioma papiamentu ku bo bai Cabo Verde bo por hiba kombersashon na papiamentu, nan ta komprende bo tal i tal. Esei no ta bèrdat. Ku un persona di Senegal mi a hiba kombersashon na papiamentu, pero e no ta di Cabo Verde, e ta di Senegal. Pero. Bo a kombersá kuné? Mi a kombersá kuné. Bo sa kiko no no e kuma e hopi hende ta kuma hopi hende ta kere koke. Mi a bai Figueira da Foz na Portugal. Yega mira un kas ku nan kai Boneiru. Di koi ta hasi efekto ku bo. Si. Epa, ta djaki e idea a sali anto. Ya come come sa den chegrel nan despues. Ok. Steven nos a yega na final di nos programa. Prome ku nos termina mi ta bisa ku e plan aki di pa bai Fort Elmina ta un plan ku nos tin ku bai traha duro riba dje. Esaki ta mi ta priminti tur ku ta skucha i ku ta interesa pa duna un man pa e proyekto aki pa konkretis'é. Ku nos por bai Afrika i nos por kuminsá traha for di awor aki ku pa otro aña promé di yüli nos ta selebrá liberashon di esklabitut na Ghana. Steven? Ok, mi ta wou mi ta ei. Televidente, esaki tabata nos programa di awe. Pasa un dushi anochi i no lubidá bini ku sugerensia, bini ku pensamentu i manera mi a bisa siman pasá, Duna bo aporte, papia ku Steven, ku Bubu, ku Felix Cecilia, ku Eddie Anthony, ku Chon Theodora, duna bo bo komentario, bini ku bo kritika, pa nos no ta eksistí kritika positivo ni kritika destruktivo. Pues kritika ta kritika ku ta añadí na algu. Pasa un dushi nochi.